Parlamento a trata e cuentanan anual di 2019. Esaki ta e cuentanan cu ta bin na final di un aña y ta bisa con gobierno a gasta e cen. Na comienso di aña bo tin e presupuesto, despues ora bo aña caba bo ta bin cu e cuenta anual cu ta prueba con bo a gasta bo cen. Tin un atraso hopi grandi, nos ta cuminsa cu admiti esey, e ta un problema cu nos traha hopi duro riba dje durante di nos gobierno. Nos a e problemanan cu ta tin mester a cambia sistema, nan ta falta di profesional. Pero nos a yuda nan pa nan por a kumsa eliminá e atrasonan i si bo wak bon, ya kaba 2023 ta entregá kaba na Kontraloria General ku tin ku hasi e último chèk, pa e ora bin Parlamento ta bo ta haya di 2020 te 2023, 24 ta bai keda kla. Minister a bisa tambe ku pa fin di otro aña tur e atraso ta eliminá i esei nos ta hopi kontentu kuné. E aprobashon di e kuentanan anual 2019 ta mustra ku e Parlamento aki ta sostené e maneho di Gabinete Wever-Croes uno di 2019. I e ta hopi positivo. E ta bisa ku e ta pone e fundeshi finansiero sólido i responsabel pa Aruba. Despues ku e gobièrnu promé ku nos, Gabinete Mike Eman dos, a redoblá e debe di pais Aruba i despues ku a bin e KB, e kuratela di Hulanda, a bin supervishon di Hulanda, awor aki nan tur e instansianan ta bisa ku nos a pone e finansas di Aruba riba railsnan responsabel i sostenibel. E gastunan a baha, entradanan a subi, ta kumpli ku normanan finansiero i a krea e fundeshi pa un futuro un futuro sistema finansiero hopi mas sólido. Pues nos ta hopi kontentu i orguyoso di esaki. Mi kier gradisí un biaha mas mi kolega eks minister Xiomara Maduro. Bou di su liderazgo esaki por a wòrdu hasí. Tambe tur nos profeshonalnan, Directie Financiën, Departamento di Impuesto, Directie Wetgeving, Raad van Advies, Algemene Rekenkamer, tur profesional cu traha hopi duro pa nos ta asina leu y mi ta desea nan tambe hopi exito pa finalisa ke trabou te cu 2024 pa nos por ta manera di bisa coriente no bay completamente. Dus un pabien na Aruba cu esaki y esaki ta nos ta na caminda pa un finanzas publico mas sostenibel y responsabel pa nos pais.